Lá mór a bhí ann do cheantar chamas i gcóna mara nar oscailte a Naíonra Nua. Sé an tain Naíonra las muis a gaeltucht. Tá sé site an aice le scoil náisiúnta muir gan smáil agus tá pobl na scoile anna hásta le na gcósanna nua. Lá an stairú agus speisialta é seo bhain neamh mar sé chéad Naíonra gaeltachta a mófin éar úra. Agus is tugra seo tháinig chun cín so bhí hart ar blian ópail. Agus oricus so hartín pun seo tá pí mór cáúna and átaín na gasú ba náda me sprí agus a fóla mo forriculum tí mo. So cáint ar pí ópain sína chur leis an scoil agus arúna neisií an sutalbeach. Bhí an inaltóir ar cuairtama so se dana sós agus tu se ó goinn se seo glíimre go idir se an léimre a mó go san nóhara come up in spéid. So bhí an a spéis am sin so na a tháinig visualátíirma chuma má agus chonig me agus ní dhéisi fa bad ashes mí ag mór banisteach agus bhí bud síalta so i rilís rud a bhí álaigh agus sin fa mé danhain a fór néirigus cum an seáinneamh. Dar le Kathleen déananig an Naíonra Nua an óhathas an ceantar amach an so. Is rud má sin gon scoil freisin agus gon ceantar because tá scó heirihís ed a síomh céanna bhfuil said so tá ar an náid cínta a ásugus orbitar is tiile áisilein a chudán. Tá Naíonra ag súil go mééis siad ná an freistal ar gcuoine óga an ceantar ar fan na mblianta amach an so.